ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ. ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯃꯉꯥꯜ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯣ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯨꯔꯥ ꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯊꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯏꯗ. ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣꯕ? ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯗꯣꯏꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯋꯥꯁꯔꯨꯝ, ꯇꯣꯏꯂꯦꯠ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯏꯃꯥ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯝꯇ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯔꯛꯑꯣ. ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯁꯨ ꯃꯃꯧꯅ ꯀꯧꯕꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ. ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯍꯧꯒꯠꯂꯕꯣ? ꯌꯥꯝ ꯉꯜꯂꯤꯗ. ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯗꯗꯥꯗꯣ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ. ꯍꯥ, ꯕꯥꯠꯔꯨꯝꯗꯒ ꯇꯣꯏꯂꯦꯠꯇꯒꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯕꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯏꯃꯥ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ. ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯕ. ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯉꯥꯏꯈꯣꯁꯦ, ꯅꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯦ. ꯁꯨꯅꯤꯇꯥ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ. ꯃꯣꯏꯕ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯝꯇ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯁꯦ. ꯊꯧꯕꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯑꯝꯇ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯑꯣꯕ. ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯕ? ꯍꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯣ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦꯌꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ. ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯊꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯏꯗ. ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗꯤꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯈꯤꯁꯤ. ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯅꯁꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯅꯪ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯟꯒꯅꯨꯁꯦ, ꯃꯔꯥꯏ ꯂꯩꯖꯔꯝꯅꯤꯗ. ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ. ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯖꯔꯨꯔꯣ. ꯍꯩꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯕꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯈꯪꯕꯅꯤꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ. ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯕ. ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯣꯕ? ꯅꯍꯥꯟꯒꯩꯗꯤ ꯄꯨꯡ 7-9 ꯍꯧꯒꯠꯄꯅꯤ. ꯑꯩꯗꯤꯕ ꯄꯦꯜꯂꯕꯅꯤ ꯁꯩꯇ. ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ. ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯉꯥꯜꯂꯕꯅꯤ. ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯁꯨꯅꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯃꯟꯗꯦꯀꯣ. ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏꯗꯅ. ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯏꯃꯧꯁꯦ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯍꯜꯂꯦꯕ. ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯣ? ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯁꯤꯔꯣ? ꯃꯃꯥ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯅꯪꯕꯣ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯈꯤꯁꯤ. ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯒꯦ. ꯁꯨꯅꯤꯇꯥ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ. ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯝꯇꯗꯤ ꯌꯦꯡꯈꯤꯁꯤꯗ. ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯌꯥꯗꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ. ꯑꯩꯗꯤꯕ ꯀꯞꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤ. ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯏꯔꯨꯖꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯧ ꯑꯃꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯃꯊꯧꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯩ. ꯇꯥꯏꯕꯪꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯄꯣꯛ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯌꯨ. ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯄꯪꯕꯤꯅꯤ. ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨꯝꯇ ꯇꯧꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ. ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ. ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯩ. ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯀꯨꯒꯤ ꯆꯥ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯕꯕꯥ ꯆꯥ. ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤ. ꯊꯧꯕꯅ ꯊꯝꯃꯣ. ꯃꯉꯥꯜ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯂꯥꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ. ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯣ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯄ ꯁꯥꯟꯅꯩ. ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯒꯦꯠ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯔꯣꯝꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯗꯗꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ? ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ. ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤꯁꯨ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ. ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯒꯦꯠꯇꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯃꯉꯥꯜꯅꯦ, ꯔꯣꯁꯟꯅꯦ, ꯁꯨꯅꯤꯜꯅꯦ, ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯆꯦꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯧꯕ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯁꯥꯗ ꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯁꯪꯉꯤ. ꯁ꯭ꯋꯔꯒꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯏ. ꯊꯧꯕ ꯐꯠ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯉꯛꯂꯤ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ? ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯕꯕꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯆꯦꯜꯂꯨꯕꯅꯤ. ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯅ ꯀꯔꯤꯕ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯆꯦꯜꯂꯨꯕ ꯒꯥꯏꯅ? ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯆꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ? ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯏꯗ. ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯁꯥꯔꯝꯕ ꯃꯊꯥꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ. ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯂꯣꯏ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯨ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯆꯦꯜꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯉꯛꯑꯕ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯒꯦꯅ. ꯊꯧꯕꯅ ꯍꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ. ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯆꯦꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤ. ꯆꯥꯗꯣ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯤꯌꯣ ꯁꯛꯁꯤꯡꯁꯦ. ꯁꯨꯅꯤꯜꯅ ꯐꯖꯕꯅꯤ, ꯇꯣꯞ ꯇꯥꯔꯤꯅꯤ. ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯃꯆꯥꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯉꯤꯉꯣ. ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯆꯥ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯦꯕ ꯅꯣꯏꯍꯨꯝ ꯉꯁꯤꯗꯤ. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯄꯨꯔꯥ ꯌꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ. ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯔꯤꯅꯦꯕ. ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯍꯟꯕ.
ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤꯁꯨ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯅꯒꯦ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯛꯑꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯆꯤꯅꯤꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯞꯄꯣꯏ ꯊꯨꯝꯁꯦ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯀꯦ ꯈꯛꯅꯦꯕ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯇꯣꯞ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯁꯛ ꯐꯖꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯅꯕ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯣꯏꯍꯨꯝꯒꯤ ꯆꯥꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯜ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯕꯅꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯧꯔꯛꯃꯅꯤ ꯔꯣꯁꯟ ꯆꯥꯗꯣ ꯊꯛꯄ ꯍꯧꯏ ꯏꯁ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯨꯒꯠꯂꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯔꯣꯁꯟ ꯍꯥꯎꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯍꯥꯎꯏ ꯏꯆꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯤ ꯍꯥꯎꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯛꯑꯣꯀꯣ 이제 장하게 로산나 랑렌 만ungda 장크리 mangalda kaino nang ni che koidubo matangna ni ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯜꯂꯤꯁꯤꯗꯤ ꯁꯨꯅꯤꯜꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯏꯆꯦ ꯀꯧ ꯇꯥꯔꯦ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯀꯧꯔꯨꯏ ꯆꯥꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯊꯛꯎꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯤ ꯍꯥꯎꯕꯅꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥ ꯀꯞꯇꯣ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯊꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯨꯅꯤꯜ ꯊꯛꯂꯤꯕ ꯆꯥꯗꯣ ꯄꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯝꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯇ꯭ꯔꯣ ꯊꯛꯑꯣ ꯊꯛꯑꯣ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯁꯨꯅꯤꯜꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏꯗ ꯂꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯔꯦꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯣꯛꯄꯨ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤ ꯏꯆꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯒꯨꯠ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯔꯣꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯑꯣꯠꯇꯧꯔꯤꯗ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ ꯅꯌꯥꯗ ꯊꯨꯗꯦꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯅꯣꯛꯅꯦꯕ ꯁꯨꯅꯤꯜꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯥꯛ ꯐꯥꯛ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯕꯥ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯧꯔꯤ ꯍꯦꯔꯣꯁꯦ ꯐꯤल्मꯁꯤ ꯍꯤꯠ ꯆꯠꯇꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯣꯏꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅꯗꯤ ꯇꯧꯗꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯕꯅ ꯐꯗꯣꯏꯔꯣ ꯁꯥꯎꯅꯨ ꯁꯥꯎꯅꯨ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯅꯣꯏꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯕꯥ ꯑꯝꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ ꯕꯥ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯕ ꯆꯥ ꯐꯥꯎ ꯊꯨꯝ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯄꯤꯔꯛꯑꯦ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡ ꯇꯥꯕ ꯀꯦꯝ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯁꯦ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯩ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯁꯨꯅꯤꯜꯅ ꯀꯦꯝ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯁꯦ ꯅꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯏꯕ ꯆꯥꯁꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅꯤꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯎꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯨ ꯁꯨꯅꯤꯜ ꯆꯥꯗꯣ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯛꯏ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯥꯝꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯉꯥꯜꯒ ꯔꯣꯁꯟꯒꯗꯤ ꯅꯣꯛꯄꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯍꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯇꯨꯅ ꯂꯣꯜꯂꯛꯄ ꯆꯥꯗꯣ ꯊꯛꯑꯣ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯕꯅꯤ ꯈꯔꯒ ꯊꯛꯈꯤꯒꯦꯔꯣ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯆꯣꯞꯃꯜꯂꯤ ꯌꯥꯗꯦꯅꯦ ꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯊꯛꯀꯣ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯍꯩꯔꯤꯕ ꯁꯨꯅꯤꯜꯅ ꯃꯤꯅꯥꯏꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯉꯥꯜ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯄ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ ꯃꯉꯥꯜꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯏꯪꯉ ꯍꯦꯡꯉꯛꯂꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯕ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯉꯤꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗꯅꯦ ꯕꯨꯠ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯆꯠꯂꯤꯔ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯗ ꯃꯊꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯈꯤꯕꯩ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗ ꯃꯈꯨꯠꯀꯁꯦ ꯃꯅꯤꯡꯗꯒ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗ ꯆꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯈꯜꯂꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ ꯇꯨꯝꯈꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯉꯥꯜꯗꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯇꯨꯝꯈꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯇꯨꯝꯃꯅꯤ ꯇꯨꯝꯗꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤꯅꯦ ꯁꯠ ꯇꯨꯝꯃꯨ ꯂꯥꯎ ꯑꯩ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯃꯉꯥꯜꯁꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ ꯇꯨꯝꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯉꯥꯜ ꯍꯤꯞꯊꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯁꯣꯏꯔꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯃꯣ ꯁꯤꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯃꯉꯥꯜꯁꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤꯁꯤ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯔꯣ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯋꯥꯛꯀꯤꯡ ꯆꯠꯄ ꯊꯦꯡꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧꯔꯣ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯉ ꯇꯨꯝꯅꯤ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔ ꯇꯣꯛꯅꯤ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯝꯃ ꯂꯩꯌꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯨꯝꯃꯦ ꯇꯨꯝꯕꯒ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯆꯞ ꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯅꯒꯗꯧꯅꯤ ꯅꯪ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦꯅꯦ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯩꯁꯦ ꯍꯣ ꯉꯥꯡꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯖꯔꯦ
Mangaldo sounding mum yauri. Chaksilanga langing kudang do tafai. Aina to Mera Hesa, Canadano. Sidaju Pusidana, Nati. Yam to the Kudan Satado. Aina Gay, I get Sansa Solakano, Hakibanatro. Laura Gay. Nangi Kudan said, I am pining with that. So, I don't city, nong to Mary. Watch up Tabi Mangagadoni. Numidang Sidaka one on another Siba. I don't mean it. Tumbera Hesinico, Natinam Kumakano. Aina Gai de Jinkunge. Numidangi, Babawai Taraga, Kanabamani, Tum the Batoro. Nayam to Nimro, position his low rock. Go na his low, Masidina, Tum the Batoro Naiba. Langlet, I am on Hamkongi. Nang when the Hale Sukangi. Aduway, Nangianing Bapamada, Yellowy, Nangia Pamada, Corino Hioba. Nangyum si labor, no item rock. No I trade, no I trade. Adumayo. Ayakay na Pamaso, I Kisukaidi. Nang no Pamadi, I lo Yagiba. Nangia Pamado Hayo, I lo Yagiba. Nang Hosimayum sit Hadokuna, Chatkaraso, 18 gay. Langlin, Mangangi Haidada, no I trade na Kapakli. Aina Nagonda, Yum sit the laning the Haikidi. Matong Maram Kangana, Marima Kongsang the Wayang Angan. Dum the Bador. I wonder Nanga, Angang in a Columbia. Adu Nang the corridor of the day. Angang a question. Nupino bo, Mamma Hen Mangam Hebsa, Kong. Mangal, Pamung the Kakalanga, Dumcre. Langlin so, Atopo Pamung the Kakat Cray. Mamita him a piso, Tabli Tabli Tarakli. Som the Mangal Machinda, Murum Soli. Magi Pamado, Adum Highway Idana. I in a fana, Angang Werso. I see Magal Honga, I in a lorry when the Pineva. Mapuri Vang on the wall, what gig I like a Kandiva. Cognition lady, Wagam Tangangui, Nang the Topa, don't talk. Garigumba, a soy milk pomatam deal. Bak cousin giver. Pazana Highway Adrodi, Wangang the Bee, Exxon Locat Davani. Some the lang lane, Mamma don't talk like a lay. Wakal the soul, one more some Kali. Kasidi A, putting yam lushi. Mana Kalisibukainova. I see Magia Gaining be Monda. I get Bamba Sekaino Gaina. Giantana Botna Bravo, Sono to a Sumangela Kandiva. Manu Shibina Drama, I never see my Malakalaisi. Gianka in the Tadiva. Amuxiam Halgamali, Amuxo Angam Uhi to Torokani. Sidanaina, Angami Amba Haisi. Kari, Mana Haiduba. Angangai Kiso, Nupino Mamma Hen Mangam Migaina. Machina Mapalina, hiding never. Panapuk in Ushiramani. A rebe Wahiduna, not Nimum Sari E. Canadida, Tomagi. Hina Kalanga, Matasabe Hinabani. Numituma Anido, Exento Bahona Ramaga, Adam Hokre. Matamdi some Hokre, Chaco when a miss Yoragli. Some the Mangal, Pikana Seli, Haitavanina, Form Tawyadre. Rosanga Sunin the Sulai, Aduga, Imun the Jangagli. Langlins the Torak Pagamapachani. Rosanna Jalanga, Jayam Hawi. Langlina Harungani Yamna, no hero solution horribly. Sunita Sotori Sunitana Nuni Labo, Gary Yawad Apado, Nuni Karayinga Muko Sunilda Wema Rosanga Sunilda Sotokri Sunitana Ivema Nanglurabo Lurima Som the Nakamdori Mangal Pise Pado Hydrabanina Adam Tomina for Magalekre Shibuka my share to Nova Haishwete Am to a selling drena Tawine White Abane I know Salaga Goribukana Duno Sumaina Dom Pomalergi Pagi de Mangaldo Pamagale Tokre Langlin Mangal Dimana to Changagli Mangali Monduda Langin Dongakre Kaino As about him to sit in a lazy box. Madam sitting of any. I larn Jalo. Ting I dine. Jalo yare. A damn coach got into Bocagino. Yare said, Sadam to Lucinova. Ming I later bunny. Kamalo Shuno. Set by Shwaitana. Mangaldo, matching at his lay. Langlin so, no fit oranga, hai. I don't assign Habakidongi.
Isau langaga adum leiduba. Wadro. Leiramo ai Sunilga Rosanga koroki. Aduga setminaro. Langlensu Rosanga Sunilga kauba chatkri. Mangalna. Masal asiga. Amtadi yeningmani. Amusu sukingindeba. Yengoida. Kero yengdeno. Sukingingoi. Mangal paithoklaga suktoklaga adum tora leire. Rosanga Sunilga so adum changai. Rosana. Koina torshina. Sunilna. Hazipo kem lo shilamdri. Ibo nangama handakti fasana hongi he. Langlena kay mantrabu kamano khangdi. Nupi halo basa sumai dobra khangdina. Adu bai sulawduni na adu sumama nabi. Mantradi chapmana ba parangani. Ai so sumai dodu chalo. Mangalna. Yare ko mai mai palano. Khoi do yam sawni. Rosana. Kananong jino hay manati. Lause amda seke. Mangalna. Sasaselo. Sunilna. Tengkotagi na kutuna laukat pada hiramni. Aduga do folk shet pahitaba. Pi yawda winya thoktu asal. Ay photo ka fogi. Mangalna. Tengkote laukat pado aduni hina laiba. Rosana. Yare nang su panggang dingangi. Lorabo chana motor slaw. Asun no moy homso gari thodu na lakli. Gari manong duda ahom no machin suklep leptre. Rosana. Gari nova nang no pino na khalisibo. Asoy ba makhaki mi bot pade hemandro. Mangalna. Kay no nang naingon na paangangi dubo. Adu bai ngon haira fagadraba. Sunilna. Nang nupa na tro. Nang na thokpa taw yadro. Ay na thokpa taw yadawini. Madugi nupido. Ay koy maga babaga na amdu tawi. Aduna ma warak pa yaroy ma. Ay na aran ba dum tahuni. Rosana. Nangwa naghihena dun taw kroba. Ando di loire ne. Herogi punsise laymay thukta dum maangdurama. Mangalna. Ay gisapa mo taw kini. Hozikpudi magi apa mo taw zakisano. Sunilna. Fare na dude. School sina kamay taw duiba. Mangalna. Karadabane hayeng di hekta horadong ni. Rosana. Hoida, aduna fare hekta horasi kadabassu kuire. Chakawbani na mathil sadum haure. Laukraba mangaldu pangna chasinre. Rosanga Sunilga di phasana phuzali. Langlen imung da wari sanari. Priyana. Noyamanda bo kamay tonggi. Nang no lira, ma no lira. Amta hairuduna. Langlena. Manasu otpa yawi aina so mo ole. Nahandi aninuga moy humse pulap totpani. Jada thomap chilaga pithakpani. Rosana jelanglen ka korpe wani. Bemana. Nang di pura bet nupi ole ne dude. Priyana. Nang so do bawdi hen manro. Jadu chumna dum pithakpe ai. Thongap chinna. Langlena. Maram lei beni. Pharese. Adude im chalangi ko. Priya bemana. Ahoy. Sakina. Ibema migi mayum da ne leiraga nang haising na chaluko. Hoy ma nacha mu chalukige. Phaja chaluko. Manga so halakle. Firol do hongdoklaga wari haiduna TV ka da TV do on toraga yengduna leire.